Eesti keeleressursside keskus on eesti keele digiressursside ja tehnoloogia varaait. Keeleuurijad leiavad seal tekstikorpuseid ja kõneandmebaase. Tavakasutaja leiab sõnaraamatuid ja tekstitöötlusvahendeid, näiteks eesti keele spellerit. Digitehnoloogia muudab teksti kõneks ja kõnetekstiks, mis on abiks näiteks vaegkuuljatele ja nägijatele. Kõigele lisaks nõustab ja koolitab keeleressursside keskus oma kasutajaid, et nad oskaksid kõige pakutuga hästi toime tulla.